Siamo tornati live, incredibile, non ve lo aspettavate, no, non è ancora andato a letto, che parli, intanto io pregiuncerò, eh no, però sapete cosa farò? Farò questo, vado sul canale dei termos, quindi termosifoni channel, metto un like e un minuto, controllo che sia effettivamente il canale giusto E quindi vado sui miei video, ok, e quello con tanti video, che posso caricare, esatto, le spalle, tu non so se lo sai Moro, io per sbaglio uno dei primi video, l'ho caricato sul canale sbagliato, le spalle, coglione, voleva ciularsi le cose, quello della Sven, si, no, non l'ho caricato sul mio canale, l'ho caricato sul canale, quello di base dei termos, Sai che YouTube adesso ha il doppio... Ma no, il charge shot, che schifo Guarda, ora continuerò a parlare, va bene? Dai E al mio, cioè, al mio via, premerò l'apri per iniziare l'upload, ok? 3, 2, 1, via Sì, bravissimo, buonanotte Io ho partito, ho partito Vabbè, buonanotte, no, buonanotte Ah, ma si sente ancora bene? Sì No Ah, bene, invece sì Vabbè, dai, ho solo 100, 200 di ping, solo l'8% di 9 dei pacchetti persi Sono l'8% di 9 8% di 9 8% di 9 8% di 9 dei pacchetti persi Che personaggio di merda stai creando, moro? E fa schifo, cosa vuoi da me? E ti credo Scegli le cose brutte, ricomincia Dai, voglio... Voglio subito le motte Bene Niente, ragazzi Buonanotte, salvo modifiche, buone botte Buonanotte, inotte Eh, ciao Buonanotte, inotte Stapack, ho 0.7 Buonanotte, inotte Buonanotte, inotte Buonanotte, inotte Buonanotte, inotte Sto standando, però, eh Sto standando E comunque adesso resetto la... Tu stai laggando comunque Tu stai laggando comunque Tu stai laggando comunque Voglio morire qui perché fa schifo Personaggio di merda con la Cursed che... Da te, non posso neanche morire Fammi quittare la Daily E va a cagare Non me ne sbatte niente di dove sono in posizione Sono le challenge nuove Pong, Ultra Hard, Pokemans, April Fools April Fools Facciamo il pesce d'Aprile Boh, cosa c'è di pesce d'Aprile Ma, eh non era vero che c'era la porta di là Che scherzone Che scherzo Che burla che mi hanno fatto Che scherzo Io ci sono proprio Ci sono proprio cascato Eh, guardate Andiamo qui? Ah, vedi, questa non era una burla Ma non mi ha dato quell'oggetto Mi ha dato... Ma allora Ma cos'è tutto uno scherzo? Ah, proprio Cazzo Ma guarda che fortuna Aia Ma cosa ci fa, Mundo, qui? Cosa ridi? Deficiente Guardate Ma non ha guardato nessuno Bojack Horseman Fa schifo Guardate Quante robe Ma Ostia Questa non la voglio Come dicevo Bojack Horseman Jacket Horseman Che dicevo Torchman Guarda che Ho trovato l'oggetto Della vita Io mi io Guarda, guarda È tutto Un coglione Praticamente Sto Che bello Tu Il vessatore Perché mi ha dato Un oggetto Che non si carica Però con questa modalità Che è tutto fottuto Tutto confusionario Me la Me lo fa usare sempre Quindi posso Effettivamente Avviare tutta la roba Che voglio Anche questo Ah che paura Cos'è che mi sta facendo danno? Aiuto Cos'è che mi faceva danno? Sono morto di Di Non si saprà mai Va bene Gabriel Cripshot Large zit Ah già che Io ero convinto Di trovare una mappa Ah che paura Che schifo Large zit Vuol dire Brufolone Tie Tie L'ho ucciso The Lovers Che non mi darà Quello che voglio io Infatti Che senso Sono morto Ah yeah Sono morto Da me stesso Sì Sono svapando Aspetta Non mi ricordo Come se c'ha Ma dov'è Qui Il Milk Con Vagari Si chiama così Ed è un gelato Alla fragola E Panna E Gelato fragola E panna Non è male Diggielo Maramara Ma Maracanna E' bello Io lo terrei Ah retrovision Però non è retrovision Che è un bene Che non so cos'è però Cioè già non si sa un cazzo In più mi dà cose che non sa un cazzo Cazzo Buonanotte Guerzo Ma che palle sta Ma che culo Cos'è quel Cosino giallo Intorno al cuore Ma che male Mi sono tutti i soldi Ma allora Sono sotto Ma stai tranquillo Cosa c'ha Cosa ha fatto Adesso mi dici Cosa hai fatto No che c'è un po' che mi è sciolta Sono morto Perché sono tutti i laser del mondo Facciamolo al Di quello normale Stai zitto Coglione Deficienta di merda Bastardo Eh vedi Quando Vedi Uno muro offende a caso E perché Ho ragione E perché Sperate un deficiente Eh perché ho ragione Lui cerca la ragione Quindi offende a caso Per difendersi Sei zitto Scemo Quei calamari Che è spettato l'inchiostro Quei calamari Quei di cosa Coglione Sei zitto Chi prendo Chi prendo Prendo Lazzaro Che è anemico Poverino Aga che botta la faccia È buio È buio Intanto range up Bene Devo spaccare una merda Spaccato anche questo Vuoi schierrarti la faccia Di merda Da un'altra parte Sprite Vabbete Senti questo Coglione Come si chiama il nuovo PG Non me lo ricordo Buonanotte Maramerai Non me lo ricordo Si chiamava Qualcosa con la Tipo Aiuto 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 Ancora questi Stronzi Che paura Che mi fanno Mamma mia Morite Cacche merde Ah che paura Guardali Poi senti che versi Che fanno Ma oh Ti è morti tutti Fanculo Fammi spaccare la merda Eh devo riprenderci la mano Poi in live Se vi voglio caccare un po' a voi Poi non ci capisco più Una segaglia Allora Efficiente Sboccacciato Faccia di merda Di espri Allora Ah queste Cazzo di mosche a punta Di piscio Pezzi di merda Ma non ho trovato La stanza d'orzo Ma che palle E di qua No ma che cazzo Ma non mi fanno danno Aia Quella lì era una mosca Sono morto Che palle Però sono ancora vivo È vero Che sono l'azzo Ma mi hanno incastrato Mi hanno incamato Ma vaffanculo Che stronzi Pezzi di sterco C'era molto bella Una moletta di Isaac Tipo da 2-6 giocatori No mai Da 2 giocatori massimo Andrausi Cos'è una nuova pillola? Cos'è andrausi? Non mi ha modificato Le caratteristiche Che bello Mini Mini Quello Fortissimo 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 Guarda Ti è svomitazza Menchia Buonanotte a chi la va Buonanotte a carino Buonanotte carino Per la prima volta Ma è uscito adesso È uscito a mezzanotte 20 Perché Edmundo Aveva problemi Edmundo Edmundo Matt Miller Si Adesso ho preso un oggetto E non so cos'è Ma porca Ma che era un pezzo di vetro Che non mi ha aumentato Roba Però Quindi boh Non ho visto Almeno Potevano farlo pagare 6,66 In teoria Doveva essere 6,66 Per chi aveva Già Afterbirth Però Ah no Cosa 6,69 Eh sì Lo so Che triste Volevo 6,66 Invece 6 Bravo Quasi Quasi Grazie Marcello Mendini Della Subscriber E ora Ha rovinato Tutto Sì sì Perché 33% Di sconto Magari Non riuscivano Con le percentuali A farlo venire Era un casino Quindi niente Ah che No Dovevo andare Di là I can't go Down Stava meglio Quando si stava In collegio Ha scritto Marco Va bene Effettivamente Ho visto Rembrandt The Witcher Non l'ho Non ho ancora Iniziato Non l'ho ancora Iniziato Facemi stare Non ho la Non ho la Non ho la Non ho la Anche io Poi in realtà Questi qui Non ho finito The Witcher Non direi C manca Anche a me In realtà Un direi A me tutti Tu sei bastardo Tranquillo Scusa Volevi Dici Che sei un Coglione No Io volevo Che tu stessi Zitto Per sempre Per l'eternità Ma non succede Però c'ho una bomba Io la metto qui Perché magari Poi mi da un'altra bomba Invece no Mi ha dato mezzo cuore Quindi vaffanculo Tutto Che palle Non ci ho recuperato niente Ma non ci ho fatto un amore In questa cosa No Mai Sono tipo 5-5 minuti In realtà Questa qui È la run Giusta Che fatica Che fatica Volevo chiedere a Esprit Se è fattito Per sempre Mi rimuto Anche Poi L'ho già chiesto Io Mark Guarda Ma Ti fai a prendere Cura E sono più contento Se non vai Va bene Così Lo stesso Ok Due boss Aia Ma te Una gara di svomitazze Allora Non so io Tu Ti cura gli altri O No Perché mai Scusa Non so che lo fai Lo so che lo fai Anche prima l'hai fatto Bravo E' lontanissimo Hai fatto tutto enorme E sentito l'eco Andrò stanza Ma non dire Non è vero Comunque Non è vero Eh Non è vero Intanto ho preso Il Jesus Juice Che mi ha aumentato Il danno Cos'è? Il Jesus Juice Il succo di Gesù Esprit Ma che schifo Hai capito Quello si chiama così Ma fa schifo Il succo di Che paura Mi ha fatto Un urlo addosso Dov'è questo Cosa qua Ciao Mimi La mia Scarpa del cuore Sì Vado a letto Buonanotte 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 Karim Murlock Ciao Va bene E' proprio un youtuber simpatico Quello lì C'è poco da dire Quanto ci si impegna Quello che fa Penny Penny Poi lo stendilo in piedi Dove facci Eh sì Ostia Una bomba e basta C'ho Quindi ancora Non la uso E soffi Soffi i treni Questa è terra de rose Grazie Mark No Per un euro e cinquanta Di donazione Non ho provato ancora La gridier Mod Che dovrebbe essere La versione hard Della grid Semplicemente No Ahia Perché di là ho sputato Ah Attendo Cos'è questo Wilt or Elf Che storia No Però voglio l'altro Che mi gonfia I I lacrimoni Mark Purtroppo Stasera Si è masturbato Troppo Or No Volevo dirti Che sei un pezzo Di merda Cosa? Che sei un pezzo Di merda Cosa? La merda Rosa Cosa? Vaffanculo Esprit Cosa? Lo scemo dice cosa Cogione Fatti che c'è il tuoio bene Cosa sono Dei funghetti Questi E' incastrato Non avevo capito Se gli faccio No Danno Quando non guardo In teoria Si Sono duri impestati Ho preso due danni a gratis Che brutta cosa è Questo Lo voglio Acid baby Pils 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 Quindi mi caga pillole Probabilmente Mi hai mandato la foto Del giastito Non potevo mangiare Oggi Ti ragni della menghia Dammi una pillola Telepillola Non è servito un gaccio Ero già stato Cosa cosa? Cosa c'ha questo? Cosa? Deficiente? Cosa? La merda rosa Che nel tuo culo Riposa Esprit Che male Quello lì Mi sta sempre Nun culo Che dolori Che dolori Cosa c'è Darrebert Si Lo so Oggetto molto Spesso Se raccogli le monete Ti danno Mezzo i cuori Ah buono Ma cosa fa Quella Pensa che non lo vedo Cartino Guardate Spruzzone Tuo farzo Ok Almeno un cuore Me lo so recuperato Una pillola Speed down Che bello E vai E ho esplorato Tutto No lassù Mi manca Ah non vedo Si è offeso Chi? Non vi seguo I discorsi Non vi seguo Pezzi di merda Ma quanti pipistrelli Eh mara che si è offeso Perché lui È una fighetta Hai avuto un pene da controllare No dottore Cosa? Intanto c'è Corvo Bianco Che si è subscritto per due mesi Va bene Corvo Grazie Grazie Ah venti anni di diavolo E' altro di quella nuova Quindi non so più Grazie di Natale Bene Almeno non troverai più skin di Zaria Sei contento E' una skin All'emote All'emote Scuse Leggendaria Per quattro Andiamo contro Che boss siamo Contro Destain Ah che paura Oh nuova mappa Io muro Qui è tutta partita Me ne sbatto Della mappa Ma mi sono preoccupato I gran cuori Non so come si chiama L'ho vista L'ho già vista Poi guarda che mi cazzo Va bene Grattugi Ma ho fatto le balle Quello che di scutare Ma fatto Sei morto E basta Che cos'è Ti è Oh grazie della pillola Ho fatto uno scorreggione rosa E questo mi da All stats up Molto bene Oh c'è un danno Bello adesso Andiamo giù Che male Corvo Esprit C'è Gabriello Che dice che ti ama Ci puoi scopare No Ah Mi spiace Gabriello Sei stato rifiutato No Ah quindi Accetti No Mi dispiace Gabriello Sei stato rifiutato Sì Ah che perruzza Tieni È bellissima Sono i camerini A forma di zegnata I camerini A forma di zegnata Come è possibile Scusa Come mi cambio Dentro da zegnata E' un robot E' il camerino E' la vista uguale Questo è un coglione Brleul Brleul Vediamo quale oggetto Ah che bello Il big fan Che mi gira intorno E mi protegge Eh si Edm Passata una polizia Incredibile fuori da casa mia Cos'è in drausi? Non lo so Non lo so Non lo so Sto giocando con il pazzi Grazie Barze Per tre ore e quattordici Da quanto una live notturna Grazie mille Buon anno In ritardo Grazie mille anche A te Barze Questo qui D'ho detto Adesso che male Che Vomitazza Eh ma la live notturna Perché abbiamo la nuova Expansion Ma ancora in drausi Ma poi drausi Quello Ah vedi Fortissima Buona fortuna Già da tagliozio Ah che buco di culo Quello Mamma mia Telepilzo Vediamo dove ci porta Non qui Che palle Va bene Dai Mi sa che non è più così rara Allora sta Ahimero Mamma mia Ma mia Sono fortissimo Eh sì Può darsi Può darsi Può darsi Che ho buggato Tutto E mi danno Roba E il tappo Bene Vabbè Dai Ah che stanza Però se prendo un danno Ma c'erano anche le spine Porca merda Tranquillo però Range down Che bene Le spine fanno parte di noi Tu fai parte di noi I'm excited Grazie Cosa fa Excited Luck up Aia A questo punto Apriamole tutte Coglione Vaffanculo Vaffa Ah quanti cuori Mi ha dato Ah già Che c'ho La moneta Lì E allora Affanculo Aia Siamo più tranquillo Però muro con le parole Va bene Spero Mi dovrebbero fendersi Minchia Che affare che ho fatto Ma hai provato Super Meat Boy? No Però so cos'è I'm excited Ho visto che è un po' avvelenato lì Che corre Come corre Aia ma Ma c'è chi Ah no Velocizza tutti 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 Fanculo Mamia Aseratemi pure Io vi vomito addosso Non ci ho preso Che figura Ah mi si è attivato il piccione Riproviamo I'm excited Non qui magari Sì invece Tutto veloce Tutto veloce Tutto veloce Che sbaglio Che errore Che fortuna Fino Finché morirò Gioco Però nella vita vera Ho otto bombe Quindi qui Si può anche Un attimo Sprecarle Per qualche Soul Heart Bravo Bravo Anche per questo In realtà Ora si può fare anche così Vedi Quindi le prendo tutti e due Dai Ho visto Che bomba Ragazzi Che bomba Ma che schifo Questi No Pinta schifo Dicono se è possibile aggiungerti su Hearthstone Ma tanto non giochi più un cazzo Eh no Qui devo andare morto Quindi buon AIB Buon non morire Vai a scorreggiare nell'acqua Esprit Cortesemente Ah questo Lizard A Lizard ci giochi invece No in chat Lizard No avevo detto anche di Esprit Magari sarà stato un disguido Sarà stato Ma c'è probabile Comunque vado a fare in cazzo Ah no Perché avevo letto Esprit A te non me lo aspettavo E poi la roba sotto Quindi avevo fuso Buonanotte Esprit Non sta andando a letto Comunque Ma dovrò che vi pare Ok Eh adesso No Adesso Deficiente Che storia Questi portali Oh vedi Adesso Siamo soli Non ci caga il cazzo Nessuno Quante cose si sono Qui dentro Non può essere una stanza Così infame Però io ho il piccione Attacca piccione Ok Ho distrutto Quelle cose lì Che non so Quello l'ho distrutto Dove l'altra faccia di merda Eccolo qua S Intanto Fammi distruggere Che palle Che saltano Bastardi Guarda che c'ho 7 di danno E comunque Sono messo un troppo Per ucciderlo E' E palle E' E' morto E' il tappa Ancora Va bene Non fa mai Maxwell Qui abbiamo un dice shard Per Rirollare gli oggetti In una stanza Vediamo Qui c'è una merda E quindi Benvenuto Al dice shard Oh Questo è bello Questo è uno Dei miei oggetti Preferiti Non c'è nessuna mod Per vedere le stat E dalle opzioni Si attiva Guarda Guarda Morto Senza fare niente Mamma mia C'è anche un po' Di soldini Andiamo a vedere qui Eeeh Non mi ricordo Cosa fa questo Me lo dite? Il punto di domanda Intanto devo Drippare Che sennò Mi svapo il cotone Quindi abbiate La pazienza Cazzo Eeeh Molto calma Questa live Senza rompi Coglioni Di nessun altro Termosifone Guarda Sono solo io Il vostro preferito Di sempre E gli altri Che vi stanno Nelle balle Non ci sono Ti da due item Alla boss fight Fa un culo Ma Fortissimo Quando si cambia cotone Quando si brucia Cioè quando Lo vedi Quando è da cambiare Insomma Ancora un eltap Va bene Il signore delle chiavi Non so se dargli Tre chiavi Quanto ho pagato Lo svapo Dipende Cosa cazzo Intendi Mamma mia Guarda che potenza Potenza Questa qui È la run Eh Questa qui È bella Non è vero Quanto ho preferito Euroti Aie Ah Le batterie Che non mi servono Un ca Ah Un buco di chiurlo Che palle Questi Quanto mi fanno Perdere il tempo Tiè Tiè Ah Che schifo Di pillola To Solamente C'ho Quel toxic Robo Che mi fa fare Un danno Incredibile All'inizio Quindi Mamma mia Cosa fa Questa Pretty fly Benissimo Quindi c'ho Un pretty fly Talla Big fat fly E sono Molto simpatico Adesso Tiè E c'ho Anche la Full di vita Ho trovato La stanza Del tresuro Sì Ho esplorato Tutto qua Ho trovato Le stanze Segrete E ci butto Una bomba Qui a caso Ah Dai Ah Il merdone Abbiamo un'ottima Build Però Per questo Boss Perché lui è grosso E noi facciamo Con il mini Monstro Facciamo dei grandi Danni Che minchia Come l'ho Squagliato Ah io C'era bisogno Di prendere Quel danno Allora Questi qui Mi pare Sono entrambi Tears up Tears up Tears up Va bene Ah questo Mi do anche Due su Alert Bene Bravo Profex L'ultimo DLC Che è uscito Questo E Assass Mi ricordo Assass Afterbirth Plus Mi ricordavo Andiamo un po' Qui Oh Che bello Andiamo Suka Esatto E' uguale A quello Di prima Ma con un Più di fianco Al nome Questo Deluc Morite Bastardi Aie Questa Pillolana E' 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 Adesso Adesso Come la mettete Questa sono Queste mosche Che c'hanno Intorno Quanto siete Duri Stronzi Ho fatto Anche I'm Drowsey E Non sono Shottati Buonanotte Corvo Inbie Lancia Al massimo Se mi spoglio In live Ditemelo Che magari Non mi accorgo Ringiato Bene E' Come vi spacco Tutti Qui Bastardi E' Ci dà Due di cuori Che non ci serve Un gazzo Perché di cuori Proprio Non ce ne abbiamo Il bisogno Uno Due Tre Sono bravissimo A contare Un'altra Pretty Fly Ci abbiamo Quasi l'immunità Ai proiettili Se non Ho modificato Questa cosa Perché prima Con tre Pretty Fly Eri Praticamente Quasi immune Al Al proiettilame Alle lacrime Degli altri Questo è un altro Un altro Pretty Fly Fatta Però sono messe Strane Queste mosche Così Quindi non sono Molto siculo Mi è arrivata La mail Di Steam Grazie Di soldi Che ci hai regalato Tra l'altro In questo Del C Ogni mese Ci sarà Un aggiornamento Che aggiungerà cose A quanto Ho capito Un'altra Pretty Fly Però il massimo È tre Sì Mi serve Niente Allora No Ho trovato Neancora La stanza Delle cose Ma i buchetti Restano Lo stesso Eh Non lo so Ha sposto Il top donator Dici Vabbè che lì C'è la mappa Però Aspetta Sposto Nel mezzo Rotto tutto Rotto tutto Tac Allora Lei Così vedete La mappa Che Merdone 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 Che Ferromons Lo tengo per la prossima stanza Questa Felt up Dai Tanto ormai Ehm Almeno magari Facciamo un patto Col diaulo Andiamo a vedere Un po' Ho il sacboi Il sacboi Non è male Tanti soldi ce li ho Quindi Me lo prendo Quindi Ci trovo le robe Che felicità Mamma mia Che bontà Prendo anche questo E basta E li metto un po' qua dentro Arrivano i messaggini Su telegram Allora E la cichipe Che dice Che a fare una ruolata E mi dice Lorenzo Però non so Per quale Di solito Noi usiamo Questa cosa Quando esce qualcosa Di particolare Una skin Di league of legend Di Earthsea Di cerca cuori Non capisco chi è Non capisco chi è Eee Queen Queen cerca cuori Uscirà la skin Per chi Era interessatissimo Uscirà la skin Di vein Cerca cuori Ma questa Mi serve Card mimic Mi può sempre Essere utile Se avesse una carta Che non è questa Ma funziona anche Per le pillole No Giustamente C'era la stanza sopra Fammela andare a vedere Cosa gioco su lol In realtà Non ci gioco Da un bel pezzo Su lol Eee Chi cazzo Giocavo Ultimamente Beh Non mi ricordo Trash Ci giocavo Ultimamente Che ero bravino Sì No vabbè Perché principalmente Si giocavamo Aram Quindi Ci avevo un po' Tutti Quando facevamo Le norma Lo trash Oppure andavo In giungla Non mi ricordo Più neanche Eh sì Che faccio Li cazzi mia Chat mia Live mia Eee Come ti Svomitazzo Addosso Non sei un problem Non sei Mother Mother Father Ho sbagliato Come si usava Il Ah era Quest'altro Chi Che scorreggia Che ti ho fatto E niente Madre Morta E il tap Vabbè Tanto Eh Lo uso dopo Però Dove andiamo Inferno O paradiso Eh Intanto vado A fare il patto Con il diavolo Con il diavolo Allora Questo che mi da Ho preso De mark Mark ti ho preso Sei contento Ti ho preso Prendo anche questo E quello lì No Adesso faccio Appel tap E' vero E' vero Vado nel paradiso Ok Adesso siamo Nel clou Del boo del clou Ma noi siamo Tra fortissimi E noi ce ne Sbattiamo Mega Potenza C'è guarda qua Svomitazzo Sottazzo C'è figa La cap Questo mi caga pure I soul earth E niente Niente Che ci volete fare Aia ma guarda Questi Sono dei mimic Praticamente Feromons Che Può essere utile Questi mi tolgono Soul earth Vabbè Tanto me li ridà Vedi Tac You feel blessed Ammiato range up E la possibilità Di trovare La stanza Del stanzatore Scatta Per qualche frame Però si è sistemato Quindi State a posto Dai dai Vuole fare A botte Vuole fare Una carta Judgment Judgment È quella che mi dà Robbe No Quindi Aia Ah no è quello che mi dà Il signorino qui Ho dato una moneta Non volevo mai Adesso faccio due Due judgment E gli metto una bomba Di fianco Tie Range up Ormai c'ho un range Incredibile Tutte full Che invece mi teletrasporta Da nessuna parte Perché mi sa che Quello che mi teletrasportava Dal Al market Che in questo piano Non ci è più Che fastidio Quelli Aia Ho perso tutti i soul art Intanto Allora dammi Quello Il magneto Il magneto Adesso non me lo prendo Perché mi fa Commido Quello Qui abbiamo Tre cestrosse Ma non mi sono Nel piatto Con gli angeli Non lo so Del pillolame Strunt Lemon party Non gli fa effetto Perché Lui Un pezzo in me Questa non Dove essere la stanza Non dei boss Perché ci sono Dei boss Così Non c'ho voglia Di tenermela No Si è ritirata Poverino lui Tiè E basta No Esatto E il tap Eh eh Tanto Però non lo uso Perché Voglio più soul art Perché se no Mi diventa inutile Tutta la faccenda Lì È nuovo Quello Oh se però Posso attaccare Anche da qui Però non mi serve Mi è dato un black art Lei Ah vedi il magnete Il magnete Non lo so Se mi prende I soul art I black art Roba così Credo valga Solo per gli oggetti Però potremmo fare Una prova Quanti è il tap Però Range down Non lo voglio Proviamo un po' Vado a prendere Il magneto Ah no Vedi funziona Anche per questi Però mi vado a riprendere La monetina Del sangue Che mi dà i cuori Che me li ciula Il pistolino Lì Ma da smartphone Vorrei C'erla La chat Deve avere La finestra di gioco Per forza Piccolissima Eh sì Uno smartphone Dai Cacchami un soul art Grazie Caccone A te che schifo C'era la pillola Non l'ho presa La pillola dei feromons Ormai le so A memoria Ahia Non guardavo Cosa è successo Telepils Andiamo Wow Che guadagno Devo rifarmi la strada Fatevi gli affari vostri Un caccone Un pistolino Le caccone Le fa Che buco Che buco Mamma mia Non cacca Questi qui Che cazzo Sono Delle cisti Delle merde Degli schifi Prettyfly Un'altra Prettyfly Tanto Non ci stanno più Però Mi sa Che da prima È cambiato Perché Potevi avere Si tre Prettyfly Però Tipo Io c'ho già La big fat Fan Non mi avrebbe Dato un'altra Prettyfly Quella lì Contava come Prettyfly Aia Guardate Guardate Morite tutti Così Allora Bastardi I'm drowsy Buono Temperance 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 Che però Non la uso E però Potevo Prendere Due Se tenevo La carta Qui I'm drowsy Me la tengo E ci abbiamo Il baos Andiamo al baos Dobbiamo stare Sopra Questo Mi sa Se li stai Sopra Questo Qui Non fa Più Un K Ti E Indifatti Oh Questo Mi interessa Damage Siamo A 10 96 Di Damage Che Tanto È È È Tanto Niente Andiamo G Ah sì C'è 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 Mi ricordavo Di Versamendo Intanto Ho preso Danno Se non lo Prendevo Mi dava L'angelo Sono un Coglione Lui era Prima Non mi Ricordo Pezzo Di Me Queste Mosche Chi Me Le Desse Ma che Palla Il sangue Qui Rosso Rosso Non si Vede Quello Nel Pavimento Il Tap E basta Ti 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 Eh Non ci Prendevo Quante batterie Non ho Carte Che Cazzo Che Cazzo Sto Sto Partendo Tutta La Vita E Mi Excited La Cap Ho 3 Di Fortuna Sono Fortunatissimo Metto Metto il Fuse Nell'altra Stanza E Fammi Andarti Qua Non ho Mezzo Cercato Mezza Stanza Segretta Segretta Però Aia Ma allora Sono un pezzo Di Merda Che Adesso Non mi sta andando Più cuori Manco per il Cazzo Neanche soldi Che con i soldi Mi dai cuori Questo cosa Mi dà Range up Ancora Pure Pure Intanto ormai Arrivo a fondo Della stanza Più Meno E Fai mettere una bomba Qui che se no Lo accido Che bomba Fammi andare Prima di qua Fammi vedere Cosa ci è Che schifo Però così Mi dà Un cuore Che palle Mentre qui Mi dà dei soldi Pochi Che però Mi danno dei cuori Vedi vedi Eeeh Fammi fare così Prima HP up Che culo Ho sfrotto le balle Viste HP up Giochiamo Giochiamo D'azzardo Una pillola Paralysis Bene Un cuore Che me lo prendo io Prima che me lo prende Lo scorreggiotto Lì Una bomba Che Svapo Allora Allora 3D luck up Per le mie palle Guarda che Quello lì lo so Che è il tappo Che cazzo Tanto Credo Mi abbia dato Un altro Pretty Fly Ok Perché se mi dà monete Mi va bene Perché poi mi dà anche Mi dà anche i cuori Con le monete Ah non c'ho più i soldi Niente Questa è un'altra Paralysis Che divertente Faccio esplodere Mi ha dato Cuori Che palle C'ho 8 bombe Quindi fanculo E mettono anche qui Non c'era niente Secondo me Qui c'è una stanza Secreta Mamma mia Che preveggere Ma che schifo Uno con la bocca Larga Fa caccare Va Che stanza Di merda Quante mod Ci stanno Per adesso Non so neanche Come si mettono Le mod Quindi Boh Con russa Gagganella Però dai Ci siamo ritirati Sulla vita Sono molto Felipe Minchia Se me lo lasciavi Lì dentro Io ti sparavo Ah Che stronzi Range down Te lo tieni Ahia E con che Spidi Telepills Non mi garba Telepills Ti La La mia C'è fortissima Quella roba lì Range up C'è qualcosa che ti dà le pillole Fanculo È fortissimo Vorrei Grazie Ah lo voglio Stronzo Fammi andare a vedere La stanza qua sotto Ostia che stanza Di merda Perché non Ho preso Telepills Fortuna che sono Un mezzo Trattore Porca vacca Che infami Loro Perché Mi dà fastidio Verrei Tutti gli oggetti Lì di fianco Quell'extra Caudì Vieni qui Vieni qui Che ti sparo Stiamo nel lato migliore Ma tra l'altro Ho le mosche Io quindi Fanculo Non mi fai niente Non mi fai Te Aia Non è completa Al cento per cento La riparazione Ma che cazzo Evochi E abbiamo ucciso I Cleaves E andiamo Nel Paradise Ti No non è Una mod Che mostra Le percentuali È un'opzione Del menu Ostia Io ti vomito addosso Ma infame C'era anche lì dietro Quante? Era una mod Si Non lo è più Ma guarda te Guarda te Guarda te Adesso questi Cura che posto di merda Per ucciderli Noi vieni qui Va là Che cazzo Ho perso Tutta quanta La vita Cos'era Speeddown No a cagare E' vero che posso Bombare le porte Se le stanze Sono difficili Qui non lo so Nella cattedrale Non so se si può Fa Ah Ah infami Sono mezzo culo Vabbè che posso Rinascere Poi Eh però Vedo il fantasma Formaggino Che Eh madonna Quanto resistente Ah che fastidio Quanti bomberman Che fastidi Intanto che lui Non si danneggia Neanche con le loro Bombe Solo quelli piccoli Ah no no Si danneggiano Ah che paura Se prendo danno qui Sono un pezzo Di merda E uno è andato Quello là Si autodanneggia Allora Non muoiono Aspetta E' un altro Andato Manca l'ultimo Ciccione qua Guarda E scappava E scappava Di empress Paralisis Chiavi Che bello Di empress Di empress Cosa mi ha fatto Di empress Di empress Non era quella Che mi potenziava Il danno C'ho 13 Quindi infatti Potevo prendere Prendere la batteria Almeno Questo che avevo provato Non mi incuti il terrore Strons Ah che paura Che paura Tiè Mamma mia Sono proprio Niente Teo Tra l'altro Mi sa Ci dovrebbero essere Anche delle musiche Nuove Però boh Fino adesso Non mi Non mi Ejembrad Io voglio La salute Ah Eh Saranno per i livelli nuovi Immagino Però Dai Dammi i cuori Uno Prettyfly Dai Che bello Andiamo qua Ma che cazzo No Mi ha colpito Sono vivo Con un cuore Lemon party Può essere utile Lemon party E qui mi da Death Death Che mi dovrebbe aumentare Il danno Anche questo Ah no Fa danno Ah che paura Non ci sono Andato veramente Sopra Io Niente E' finita E' finita Il mostro Scopa di cavallo C'è anche Il Il cazzo Scopa di cavallo Sei morto Vai Quello Scopa di cavallo Beh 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 Retrovision Che bello No Fammi cambiare Voglio riprovare Apollion Facciamo sempre La normal Che non c'ho voglia Della grid Eh Devo usare L'attivo E poi La carta Ho fatto La cazzata Qui Non è che Ho perso Proprio Da strunz Che ho perso Tutta la vita All'inizio Del piano Allora Profex Fatti I gran Cazzi Tuoi Va bene Ah Vedi Lockdown Iniziamo Molto meglio Con questo Vediamo Un po' Ah Che paura Che paura Che paura La stanza D'orzo Con dentro Un gran tesoro Un mini Mumu Un Monstro Non me lo ricordo Cazzo mai E lei Che palla Che palla all'inizio Che non c'è un cazzo Di danno I mesi Andiamo a vedere Cosa ci danno Oh Non è chissà cose In realtà Però C'ha la lacrima Che fa molto danno Questo Questo qui Cos'è Cos'è quel cuoro Se lo uso Se lo uso qui Non succede un gran Devo usare Dove usare proprio Quando ci sono Non l'ho capito Cos'era quel cuore Lì C'è mi ha dato Mezzo cuore rosso E mezzo cuore Mezzo solar Non ho capito Io L'attivo Dobbiamo ancora Scoprire bene Che cacchio fa Si chiama Void Vuoto L'ho usato In un'altra run E mi ha Ciulato L'oggetto L'attivabile Quindi Tipo magari Non lo so Se c'è qualche oggetto Che non ti piace Te lo puoi ciucciare Con quello Adesso vediamo Allora Qui affottiamo I minion Che Ci sono Da un fastidio Aia Allora C'è il look Che mi ha messo Le description Ti Il monstro Ciucciati le lacrime Muorici Allora Dopo l'uso Distrugge tutti Gli item Nella stanza Se Void Ha distrutto Un Un attivo Prende L'abilità Di questo Attivo Se invece Distrugge Un passivo Gain Random Stat Boost Quindi Prendo Un potenziamento Di status Random Mentre se Void Non funziona Con I patti del diavolo O gli shop Ok Non ho letto Bene Non ho letto bene Non ho letto bene Cos'era Polio Poliodactyl Cioè Sembrava un braccio Che cacchio era Non lo so Non lo so Non lo so Non lo sapremo Mai Eh ma non so cosa fa Non ho letto Non ho letto sotto Perché mi sono incastrato Col nome che era Complicato E non ho letto Cosa diceva sotto Non c'ho le chiavi C'è una chiave Non c'ho le bombe E lì c'è anche una Una pietra Da distruggere Dai Dammi una pietra Il dito che indica L'ho visto in qualche Video di anteprimo Però appunto Ancora non mi è mai Capitato Che male Maraco ti levi Che non vedo Cosa so di attivo Non si leva Ah non c'ho niente Ah lo voglio Questo Porca merda Mi serve Il volo Però Dai Aia Ah pezzi di merda Eh ma uso il void Con la foglia Mi da uno Io lo voglio Come oggetto Il void Ma che paura Qui E ciucciatemi Le lacrime Ciucciatemi A parte che voglio Anche una Cacchio di chiave E O una bomba Voglio qui Una bomba Una bomba Buono studio Corolla Ai Da qua Fammi andare su Ok Poi c'è il Bosch Che palle Oh Ah Oh E che E che cos'è Insomma Me l'ha data Andare a aprire Il portone Qua Ah che paura E che paura Spider love E niente Qua Farò così Ma dato più danno E più velocità Va bene Dai Non so Ho magnato Però c'era Da mettere La bomba Di là Che Che bello Ne metto Una anche Qui All'ora Che scorreggione C'era bisogno Contro Larry Junior Che non è un problema Soprattutto Aya In questa mappa L'ho detto L'ho detto Ma allora Mi confonde Il pistolino Che c'ho Il pierino Il pupino Niente Niente Sono proprio Uno stronzo Sono anche L'ora tarda Ho ripreso Un altro cuore strano Un hp Up Un hp Up E può far Comodo Chissà se Chissà se Uso il Void Mi da Lo provo Ho detto Tears Up Va bene Dai Fa anche uno Me ne sbatto Di tre Scherini Lì Altro Questo Ci sono anche Altri Tre tipi Di questi Peni Che sono fuori Dalla terra Tipo Ci dovrebbero essere Quelli con più occhi Sì ma io gli ho spaccato La faccia Dai buchi di culi Poi mettere una bomba Lì nello scrino Di pietra Sperando Oh La chiave d'orzo Quindi per questo piano Non abbiamo problemi Di chiavi Mi prendo questo Perché l'altro Mi sa Challenge Up Mi trovo più champion Con quello Quindi fanculo Quindi voi Sono permanenti O valgono solo per il piano No sono permanenti Aia I ranni sono Quelli che odio di più Praticamente Sono proprio in culo Che si muovono tutti A cazzo Questo mi dà 5 bombe C'è il mega blast Questo mi dà 5 bombe E l'esplosione delle bombe Più grosse Che quindi ci penso Tiè Allora qui non mi costa niente Entrarci Qui ci entriamo I buchi Aia Adesso Quelli che sono saltati più all'occhio Sono sti portali In sta nuova Expansion Non mi pare di aver trovato Nemici nuovi Aia Mi sono morto come uno stronzo così Non c'avevo un cuore Mi ha tolto un cuore intero Ma Che schifo Vabbè dai Ci possiamo anche fermare qui Stasera Che almeno mi guardo anche Per le mod Come Mi dice Per inablare le mod Ma penso una volta Che ci si sono messe Anche i ciccioni Che muoiono da soli Dopo che hai pulito tutto Ah si è vero Anche quelli No vabbè Però quelli Erano quasi di Qualcosa di già visto E Quello qui invece Ha qualcosa di proprio nuovo Vabbè dai La medusa rosa Mamma mia Quanto vuole Ci vendiamo domani sera Con una live incredibile Allora dai Almeno vedo anche Se riesco a fare robe Qui poi minchia Faccio una roba Stratosferica Di mod E poi rifacciamo una live Buonanotte a tutti I piselloni Corti Di pezza Notte Buonanotte a tutti